his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day as you teach. Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi tsiku lachiwiri pa 2 August chaka cha 2022. Ndimafuna kuti posinkha-sinkha mawu a tsiku la lero titenge mutu wakuti mfuwu wa pakati pa usiku. A cry, a shout in the middle of the night. Mawu athu oyamba akuchoka m'buku la mneneri Yeremiya mutu wa 30 ndi 1 kulekeza 2 kudzawerenganso 15 kenako 18 ndi 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi achikondi saukila a Young Christian Workers kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi Salimo 102 imene kunena kuti chauta adzamanganso Ziyoni ndipo adzaonekera mu ulemerero wake. Mawu athu a Uthenga Wabwino akuchokera m'buku la Mateyu mutu wa 14 ndi 22 kulekeza 36. Ndipo amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhe-sinkhe limodzi. Mawu a Ambuye, mawu a m'buku la Yeremiya mprofeti. Yeremiya 30 kuyambira ndime ya 1 mpaka 2, kupitiriza ndime ya 12 mpaka 15, kumalizisa ndime ya 18 mpaka 22. Chauta adauza Yeremiya kuti, ine chauta Mulungu wa Israeli ndikunena kuti, lemba m'buku zimene ndakuuza. Chauta akunena kuti, chilonda chanu chosachizika, bala lanu lonyeka. Palibe amene angathe kukutetezani pa mlandu wanu. Palibe mankhwala opoletsa chilonda chanu. Palibe mankhwala ochiza nthenda yanu. Abwenzi anu onse akuyiwalani, sakulabadiraninso. Ndakulangani mwankhanza, ndipo mlandu wanu ndi waukulu, machimo anu ndi ambiri. N'chifukwa chiyani mukudandaula nacho chilonda chanu? Bala lanu silingapole ayi, mlandu wanu ndi waukulu, machimo anu ngambiri. N'chifukwa chake ndakuchitani zimenezi. Chauta akunena kuti, ndidzabwezeranso banja la Yakobo ku dziko lawo. Ndidzaonetsanso chikondi changa ku malo ake onse. Mzinda wa Yerusalemu uja udzamangidwanso pa bwinja pake pompaja. Nyumba ya ufumu idzamangidwanso pa malo pake. Anthuwo adzayimba nyimbo zoyamika chauta, ndipo padzamveka phokoso la chisangalalo. Ndidzawachulukitsa, sadzakhalanso owerengeka ayi. Ndidzawapatsa ulemerero, ena sadzawanyozanso. Ana awo adzakhalanso monga mmene adalili kale. Mpingo wawo onse ndidzawukhazikitsanso mwini wakeni. Ndidzalanga onse owazunza, osadzalamulira adzakhalanso mmodzi mwa iwo. Mtsogoleri wawo adzachokera pakati pawo. Ineyo ndidzawakokera pafupi nani, ndipo iye adzayandikana nani. Ndanitu angalimbe mtima payekha kuti ayandikane nane ndi ine, akutero chauta.
motero inu mudzakhala anthu anga ndipo ine ndidzakhala Mulungu wanu. Mawu a Ambuye. Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 14 ndime 22 kulekeza 36. Madzulo omwewo Yesu adalamula ophunzira ake kuti alowe mchombo atsogole kupita kutsidya, pamene iye ankauza anthu kuti azipita kwawo. Tsono atatsanzikana nawo anthu aja, iye adakwera phiri yekhayekha kukapemphera. Pamene kunkayamba kuda, nkuti ali komweko yekhayekha. Pamenepo nkuti chombo chija chili kutali ndi mtunda, chikuvutika ndi mafunde, chifukwa chinali chitayang'anana ndi mphepo. Mmawa kukalimbo, Yesu anadza kwa iye akuyenda pamadzi. Pamene ophunzira aja adamuona kuyenda pamadzi, adaopsezedwa nati ndi nzukwa, ndipo adayamba kukuwa chifukwa cha mantha. Koma nthawi yomweyo Yesu adawawuza kuti, khazikani mtima pansi, ndine, musaope. Apo Petro adati, Ambuye, ngati ndinu, tandiwuzeni kuti ndibwere kwa inu pamadzipo. Yesu adati, chabwino, bwera. Tsono Petro adatuluka mchombo nayamba kuyenda pamadzi kupita kwa Yesu. Koma ataona mmene mphepo ikuombera, adachita mantha, nkuyamba kumira. Tsono adafuwula kuti, Ambuye, pulumutseni. Pompo Yesu adatambalitsa dzanja nkumugwira nati, iwe wachikhulupiriro chochepawe, ukukayikiranji? Pambuyo pake awiriwo adalowa mchombo muja, mphepo nkuleka. Apo amene anali mchombo aja adamugwadira Yesu nati, ndithudi ndinu Mwana wa Mulungu. Tsono onse adawoloka nyanja nafika ku Genezareti. Anthu akumeneko adamuzindikira Yesu, adakadziwitsa anzawo ku dera lonse lozungulira pamenepo. Motero adadza kwa Yesu ndi anthu onse odwala. Adampempha kuti awalole odwalawo kungokhudza ngakhale mphonje ya chovala chake, mwakuti onse ankayikhudza nkumachira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mkuwo wa pakati pa usiku. Tikulingalira lero mawu athu under that theme. Tikumva mikuwo itatu. Mkuwo woyamba ndi wophunzira. Tikufa ndi nzukwa. They were so confused. Mkuwo wachiwiri ndi wa Petro. Ngati ndinu mundilole ndibwere pamadzipo. Komanso, Ambuye, pulumutseni. Kenaka Ambuye Yesu akufuwula kuti, iwe wachikhulupiriro chochepa, ukukayikiranji? Nyanja khalabata. Zinthu zitatu zofunika tizilingalire koposa. Abale ndi alongo, usiku ndi nthawi yoopsa. Kawirikawiri tikamawerenga malembo, timamva zitsanzo za maphunziro akuluakulu amene timapeza mu nyengo za usiku. Mwachitsanzo, mzimayi wina adapita kwa oweruza pa nyengo ya usiku kuti akamthandize, akamuweruzire nkhani yake. Anali kugogoda. She kept on knocking. Usiku ndi nthawi yosauka. Usiku ndi nthawi yosowa mtendere. It's an hour of desperation and loneliness. Timamvanso za mkulu wina amene adapita kwa bwenzi lake atalandira alendo usiku, nkumakagogoda, thandize ndalandira alendo, chakudya chandithera, ndipatseniko bread. Timamvanso tikawerenga buku la Exodo 12 ndime 29 kuti Ambuye chauta adapha ana Egypt onse amuna oyamba kubadwa nyengo ya usiku. Timamvanso kuti pamene Samsoni adapita ku Gaza, anthu nkufuna kumupha, Mzimu Woyera adamuthandiza kuti atuluke mnyumba imene amabisala pa nyengo ya usiku. Timazimva zimenezi tikawerenga buku la oweruza 16 ndime 3. Chimodzimodzi timamva za anamwali 10, asanu ochenjera, asanu opusa. Anamwali opusa adazingwa nthawi ya usiku nkwati atafika. Tigayireniko mafuta.
komanso nthawi ya siku timamva zimene zidanchitikira Silas komanso Petro nthawi imene anali ndende. So tikunena kuti pamakhala panic, pamakhala darkness, pamakhala fear, pamakhala loneliness, pamakhala confusion, pamakhala chipsera mtima, anger, pamakhala regret nthawi ya usiku. No wonder anthu ambiri amafa pakati pa usiku. Pakati pa usiku kapena nyengo ya usiku anthu ena anasiya nsembe. Pakati pa usiku anthu ena anathetsa mabanja. Pakati pa usiku anthu ena anatuluka mpingo. Pakati pa usiku anthu ena adaulula zinsinsi. Pakati pa usiku anthu ena adatemberera Mulungu. Usiku tikunena pano si nthawi imene timangogona chabe, ndi nyengo zowawa zimene timadutsamo. Koma tili ndi modelo yonena kuti usiku ukatifikira, utho ndifikira ine lero, utho kufikira ninu lero, utho mufikira wina aliyense. Usiku ukatifikira, chisankho ndi chathu. Ophunzira aja amangokuwa tikufa. Petro akunena kuti ngati ndinu mundilole ndibwere pamadzi. The choice is ours, to keep desperating or to call the name of Jesus. Save us, we are perishing. Tipulumutseni tikufa. Ambuye amabwera kwa ife. Ambuye amadzatithandiza pa nyengo za usiku. Usiku suona nkhope, usiku suona munthu, usiku suona mtundu, usiku suona kuti uyu ndani. Aliyense as long as ali pansi pano amatha kukhala ndi nyengo ya usiku. Tifuule kwa chauta. Chachiwiri chimene tikuphunzira ndi mawu a tsiku la lero nchonena kuti osayamba ulendo opanda Ambuye. Ambuye sanapatsa test. Ataona kuti iwo aja akhala ndi Ambuye Yesu zaka zitatu, amaona ngati tsopano Ambuye ndi size yawo. Ambuye uzati, okay, tayesera nitanyamuka ulendo opanda ine. Iwodi nkukomedwa nkumanyamuka, osati kuti Ambuye tiye muyende nafe. Hayi, akuyamba ulendo usiku pa. Kumapalasa boti pamene pa. Chabwato kumapalasa. Koma tikuona kuti atayenda tsopano mtunda afika pakatikati pa nyanja komanso pakati pa usiku ndi pamene akukumana ndi zovuta izi. Osayamba ulendo opanda Ambuye. Ambiri tidayamba life challenges, life journeys, life determining factors without Christ. Nkutheka ine kukhala wansembe, mwina nawe yamba usembe opanda Ambuye. Mfuuu pakati pa usiku. Nkutheka ena adayamba banja popanda Ambuye. Adangoyamba ndi disco ku reception 2-3 years banja lidatha. Mudayamba banja popanda Ambuye. Mfuuu pakati pa usiku. Ena adayamba business popanda Ambuye. Amapita kwa Sing'anga ku Mozambique, amapita kuti mfuuu pakati pa usiku meneo. Osayamba ulendo, human efforts they backfire. Nthawi zonse tikayamba ulendo wathu tiyende naye Ambuye. Ndilakalaka kuyenda naye musembe wanga ine. Ndilakalaka nkumayenda ndi Ambuye. Tiziyenda ndi Ambuye. Phunziro lathu lachitatu ndilonena kuti life is unpredictable. Anthu aja anali professional fishermen. Mmene Ambuye so amaita anali akudziwa zochitika za pa nyanja. Nyanja amayidziwa bwino kwambiri. Koma they were so surprised this day kuti nyanja inapanga misbehave. Life is unpredictable. It doesn't matter kuti mwakhala munsembe 30-40 years, mwakhala pabanja 20-30 years, ndakhala ndi zaka 40 years pansi pano. Moyo umatha kuti dzidzimutsa anytime, any hour, any minute. Nchifukwa chake pamene tili pabwino tizikonzekera. Lero ndikuona ngati I'm strong, koma tomorrow I may be a patient, I may be admitted, I may be carried by some other people, I may need help of other people. Learn to invest. Invest. Monga anachitira kapita ochenjera uja. Ataona kuti ntchito yake atsala pang'ono kutha. Anakhululukira anthu onse ngongole. Iwo li ndi zingati 80 ingolemba 50. Iwo li ndi zingati 100 ingolemba 50. Iwo li ndi zingati mitsuko 90 ingolemba. We should learn to invest. Idzakwana nthawi moyo udzakhala unpredictable. Oyendetsa ambulance adzasowekera kuyendetsedwa. Wansembe adzasowekera kudzonzedwa. Doctor adzasowekera ena asanduke dokotala wake. Aloya nthawi ina mudzasowa aloya nzanu. Life is unpredictable. Be prepared always. Mukamagwira ntchito, learn a saving culture. Kumasungako kena namadya, kena namapanga invest.
chifukwa pamene ndili lero sindidzakhala pamenepo, simudzakhala ku opposition for good, simudzakhala olamulira for good. Moyo mperete, mfuwu pakati pa usiku. Potsirizira phunziro ili ndimabwereza chibwana chimalanda, masewera anabala mwana, osalola madzi kuti adzadze. Nyanja sinangoti vwandu, pang'ono ndi pang'ono madzi amalowa. Anamuyitana Ambuye zinthu zitathina. Chibwana chimalanda. The moment tazindikira kuti china chake chasokonekera, let us press alarm buttons. Tikamuyang'ana Ambuye Yesu timayenda pamadzi, tikayang'ana mphepo timamira. Petro atayang'ana Ambuye Yesu anayenda pamadzi, sikuti anasambira, amayenda. Petro atayang'ana mphepo amamira. Inu ndine tikayang'ana Ambuye Yesu tiyenda mavuto. Inu ndine tikayang'ana mphepo timira, koma tisataye mtima. Lengo salimo yathu watitsimikizira chauta adzamanganso Yerusalemu. Tilola Ambuye lero amangenso miyoyo yathu, amangenso mpingo wathu, amangenso banja lathu, amangenso miphakati yathu, amangenso dziko lathu. Tiyambe mwatsopano tidzudzulana mpaka liti? Pakati pa usiku ndiwoopsa. Tizindikire kuti Ambuye Yesu akunena kuti ine musaope, dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time.